Lo que es bueno hoy quizás no lo sea mañana. He ahí el valor del momento, he ahí el presente perfecto. La oportunidad te llega, tú verás si te montas en ella. Agárrate fuerte y ya no te sueltes. No es que recuerde, sino que no olvido. Eso es el perdón. Recordar sin dolor. Agárrate fuerte y ya no te sueltes. Ay, qué sabroso, qué sabrosito es este ritmo de ahora. Esta negrita no pasa de moda. No paso de moda, no paso de moda. Esta negrita no pasa de moda. This is an AA meeting in Costa Rica. Everybody's here. After the AA meeting, we're going to have a meditation session. Yes, yes. These are the village people. This is the village people. After the AA meeting and we go through the 12 steps, we're going to have a meditation. George, this is a video. Video. Can you send it to me? Uh, Can you send it I to will. me?